Lukluk ta pa mu pu. Mic test, mic test. Mic test. Mic test. Mic test. Talakad ko pu ngeni para king kadua nang aldo ning kekatamung pamagnobena kang San Luis Gonzaga. ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu, busyan mu pu ring labi ku. At ipasiag ku ing kapurian keka. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ko pu. Dapat kapanisian. O lubus malugud a Ibpa, Anak at Espiritu Santo, keka ku manalig, manaya at lulugud king buu kung pangatau, at mipnung kapakumbaban, manyawad kapatawaran king depat kung pamikasala. O mapamakalulung Santisima Trinidad, kakung malugud at alang anggang banal a Dios, a nung nu mangaintulid ing sablang lugud at kapurian, tanggapan mu sana ing mapakumbaba kung pamag-ain at pamagsakripisyu bilang kabayaran karing kasalanan ku, at mangakung e na mikasalang pasibayu keka. Saupan mu ku sanang maglarin at tukian ding birtudes, lalu na king pamanampun nang San Luis Gonzaga, kekeng patulunan, ban miras ke banuang pagkasautan mu, kapamilatan ning kekang pakalulu, pagkapilitan kung pagpursigian, luguran da kang parati, ibie ing bie ku para keka, o banal a Trinidad ning Dios, a komunidad ning lugud, kakung apusan sana, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Panalangin aldo-aldo king saup nang San Luis Gonzaga. O Dios a mayupayang tutu, a miglalang king sabla keti king yatu, pasalamatan da ka karing anggang pagkalub mu kekami, layun mabibie kami uli ning mal a grasya mu, king bie ming kasalpantayanan. Mitubud ka naman banal a taung kalupa nang Among San Luis Gonzaga, santung anak a tapat, uliran king bie kalinisan at kabanalan, ban anti keng pialimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruanan na kaming San Luis, mabibie king makapagmulalang kalinisan, pamagtimpi at ating pamangawat king sarili, ampon king e paisip a pamagpenitensya. Ya ing tapat mung talasuyu at meging sugi kareng pangaku na, bisan man king e pa man malulut a bie. Ikami king ketuan mi, karakal mi nang pangakung simbitla a e mi man bitasang gewa, pakaluluan mu kami. Ya a lingub king bie pamagpari, pawaga ing kalausan nang maging alagad mu, dapot e mi pagkaluban mapupus iti uli na ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing kayang pangadakila king gewa na ngan ning agyu na, bang makibat king kayausan ning Ibpang kaya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami karing mayupaya nang panalangin, ban ikami man miwangis kami keya, mabibie king lugud mu, at lalung-lalu na ing ipagkalam mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, bang kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaup ding mangaina, patulunan ding kayanakan, pamatnube ding dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli niti, idaraun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding banal kung kapagnasan, at anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam mu sa ing king Dios kaku ing yatuan kasaupan para king katawan ku't kaladua, a ngeni king katahimikan keka kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin, ing kasaupan mu, o mal a San Luis, karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran bang deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa para king ikapuri mu at ikaligaya na, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu ngeni para king pamigunam king kaduang aldo. Ing bie kalinisan king alimbawa nang San Luis, mapalad la retang makiramdam karing amanu ku at tutupad kareti. Ing balang bininyagan, sukat neng ukulan iting sinabi ning Ginung Jesus. Makanyan ing gewa nang San Luis Gonzaga, ibat pa inyang malati ya, meyakit ala yang maragul a kasalanan a agawa, maliban karing aduang kakulangan. Uli ning kayanakan na, ing muna, inyang kumayang ditak a pulbura karing sasakupan nang sundalus, a e na pa pemun karela. At kadua, inyang iyagkas na ing amanung marok a dimdam na karela, at e na balu ing kabaldugan dareti, inyang 4 ya pang banua edad. Inya namang 9 yang banua at atatalastas na ing gewa nang kasalanan, halus maghimate yang makasiklod king padre konfesor, inyang ikumpisal na ing sala na. Bilang kapaglarinan kareti, inyang 12 banua, tuturu yang katisismu king pisamban, at agyang ninumang taung mikakasala, pepakilala na karela ing e makaustung dapat da at baluktot a pamisip. Uli ning pamaglisya da king utus ning Dios. Gewa na ngang Luis ing tuntun ya karing kautusan ning Ginu, at e ya pepasayang a pagal anggang e ya milub king metung a kumbintu a tutuknangan ding taung banal. Ing lugud nang masolu king Dios, yang panibatan ning kalinisan a isip San Luis, at ing anggang depatan na parangan king ikatula ning Ginu, at king pamanupad na karing kayang kautusan. Ginu, aku makaba nang panaun ing mipagkalub kaku, dapot balamu dakal pang kulang ing dapat kung gawan king pamanupad karing kautusan ku. Maging tapat ku sanang bininyagan, king e ku pasayangan ing bie ku king pamanyapat mayap kalupa nang San Luis, mibie-bie makabaldugan keti yatu, kabang atin pang panaun, ya sang daptan ku iti. Siklod kayu pu para king panalangin king kaduang aldo. O Dios a Ginu ring sablang banal, tinubud me i San Luis at penabilinan karing bage makapatungkul karing kekang kapurian at karangalan, pati na king ganap nang ikakayap ning tau. Tinubud me bang pabalu kekami ing ulaga ning kalinisan at aakamtan king pamakilaban king agyag ning demonyo, ing kailangan magtimpi at mangawat king sarili. Ipagkalub mu naman sana, Ginu, kapamilatan ning tapat mung tubud, ding sablang pamangailangan mi, katawan, kaladua at katawan, at king mabisang saklolo, kining kaluguran ming San Luis, ikami man asadsad mi la ding misyun king bie, parating maging tapat keka at king keyang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayadwanan, ding panalangin ding banal a patulunan darala king siping ning Ginu, ding panigapu tamu agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni, ban itamu man taimtim tamung pakiramdaman ing siwala na at daptan ing kaburian na, kabang atamung manalangin. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santu, kayabe nang San Luis, saupan da katamung mika matatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman, mipnung lugud at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patrun ta a atyu na karin banua, kambila na katamu karing sablang panganib, ipanlualu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan na ing kapanamdaman tamu, mika masikan tang pamikakatawan, para king pamanyuyu karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tinuru karing anak, itamu man mabiasa tang magmalasakit, magmasabal at paranas king lugud ning Dios, karing sablang anak ning balen tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing Santong Anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan, ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala, payaslagan na ing bie tamu king malablab a lugud, king katapatan karing kayausan tamu, malam at pamamie at ganaka, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang hukbu ding santos at angheles, kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban, at sakripisyu tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi king tubud mung i San Luis a patulunan mi, king saup ning Banal a Espiritung tinayid keya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap, mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapahamakan at pagkalub ding balang kayadwanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya kang San Luis Gonzaga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menyaklung king metung yatu, pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, talapagbanal, pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Banal a Maria, panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios, panalangin mu kami. Banal a Birhen ding sablang birhen, panalangin mu kami. San Luis Gonzaga, panalangin mu kami. Katulan a anak nang Jesus, nang Kristo, panalangin mu kami. Tula ning Nuan a Birhen, panalangin mu kami. Kalinis-linisan a kayanakan, panalangin mu kami. Mala anghel a kayanakan, panalangin mu kami. Sakdal kapakumbaban a kayanakan, panalangin mu kami. Pialimbawanan ding anak a marangal, panalangin mu kami. Milingad karing kayamanan, panalangin mu kami. Kasalang ring bage alang kabaldugan, panalangin mu kami. Masama karing kapurian, panalangin mu kami. Dangalan ding prinsipe, panalangin mu kami. Bandira ring mangarangal, panalangin mu kami. Sampaga ning kalinisan, panalangin mu kami. Ornamento ning bie relihioso, panalangin mu kami. Salamin ning pamanyupil king pita ning laman, panalangin mu kami. Salamin ning lusuk kapamintuan, panalangin mu kami. Malugud king banal a kakaluluan, panalangin mu kami. Lusuk malambis a deboto, panalangin mu kami. Lusuk mapanuntun karing kautusan, panalangin mu kami. Mapagnasa king kaligtasan ding tau, panalangin mu kami. Alang patanat a talapanyamba ning banal a Eukaristia, panalangin mu kami. Masugid a talatuki nang San Ignacio, panalangin mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ikabus mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Ibat king pamikasala ra ring mata, Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamikasala ning katawan, Ginu, iligtas mu kami. Ibat king ketasan, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning apagtagumpayan a pamamilatan nang San Luis, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning mala anghel nang kalinisan, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning kabanalan at ligaya, Ginu, iligtas mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ipanlualu mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakapakiramdaman mu ing panalangin mi, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, panlualu mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ipanalangin mu kami, San Luis. Ba ming apaintuliran na bang nanding pengaku nang Kristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios a magkalub karing grasyang manibat banua, kasanmetung niting kayanakan, kawangis ring anghel banua, ing alipan mu i San Luis, king kayang makapagmulalang bie at kelang kasalanan, mabibie yang mitadaun sakripisyo king kaligtasan ding kaladua. Ipagkalub mung aduan mi ing aking kapamilatan ning kayang saup at panalangin, miyanad kami mu naman maging kalupa na king pamainggulut na king kasalanan at ning kayang pamiyampang sakripisyo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Birhen Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, Indung kalinis-linisan king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka, uliran da ka naman ding dakal a birtud a sukat ming apusan, balu mo ring dakal a pamipagkal a yarapan mi, ban sambutan ing puersa ning karalumduman at kapamirayatnan. Balu mu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng indu, balu mu la ding kekeng kaynan, kamalian, kapagnasan, at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. Tagimpan mi at mipnung kapanayan ming pagnasan ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung i Jesus a kekeng Talapangabus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Mariang Imakulada, Reyna ring sablang banal, ipanalangin mu kami. Talakad ko pu. Mananu na sanang ing bendisyun ning Ibpa a mitutubud karing banal a patnube keti yatu kalupa nang San Luis, miyabie sa kekatamu ngan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu ning tula at kalinisan, ipagkalub na sa kekatamu ngan ing kayang upaya at sikanan. Amen. O San Luis, patulunan ing balen mi, keka ke pu dururup, ban ing masikanan a saup mu, kekami ipagkalub mu. Uli ning suyu mung dakal at lubus a kabanalan, keke sa pung yaduan ing bendisyun mu at pakamal. Ing orasyun, ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sisilimpu karing sabla, pagmasusyan taya ing kapiestan nang kalinis-linisan nang pusu nang Maria, San Antonio de Padua, at kadua nang aldo ning kekatamung nobena king patulunan tamung i San Luis Gonzaga. Yabe tala king kekatamung panalangin kaniting misa ring kekatamung mass sponsor: Barangay Santo Rosario, Parish Youth Ministry and Children of Mary Immaculate, Engineer Edgar and Doktora Marisa Sagum, Marilyn Flores, Imelda Marin, Manny and Mary Marin, Tony and Mirna Marin, Opring at Celia Cabrera, Randy at Risa, Neil, Joseph, Rachel, Edwin and Noemi Ocampo, Rolly at Janet Sagum, Henry at Villa Kiambao, Dexter and Alma Cruz, Michael and Rachel Marsan, Fred and Celia Peña, James and Claire Marin, Alex and Josie Lulu, Doktora Elma Agulto, June and Dina Talao, Catalino Lozano, Michelle Lozano, Mary Ann Ibaraki, Cesar Makaspak, Mr. and Mrs. Reynaldo Lorido, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, Odi and Olive Kabigting, Doctor Ogie and Mabel Reyes, Jojo and Joper Guarin and family, family of the late Estraton and Dionisia Tobias, Ernesto and Jocelyn Tobias and family, Mr. and Mrs. Victor Gapa Jr. and family, Antonio and Pacencia Sumang and family, Apostol family, family of the late Tirso and Rufina Suba, Ronel and Rose Lopez, Henry and Rose Lopez, Felicia Viray, Cynthia Cueva, Brian and Eric Malyari, Agnes Lobo and family, family of the late Atanasio Cabrera, family of the late Jesus Santos, Angelo and Leds Apostol, Graciela May Amparo, Poblacion Chapel, Youth Ministry, officers and members, Ivan Talao, Kayen Katakutan, ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan. Carlo Antonio Camacho, Reverend Father Antonio Cortez, Onofre Cabrera, Arvin Benson, Gio Bien Macapagal, Grace Villanueva, ding magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal. Safe travel, Dariel C. Cabrera at Edgar and Joy Gonzalez. Ding kapatad tamung manyad special intention, Peter and Lydia Benson, Jose Lasatin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Jeffrey Pangan, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Fe Despues, Jay and Katrina Oligario, Annabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Jasmine Venus and Andre Sumang, Libertito June Feliciano, Christian Jerome Dampil, Lance Giant Cortez Asuncion, Marcelo Caliwag, Claretre Vergara, Shannon Vergara, Janet Alfonso and family, Christine Vergara and family, Lilibet Aquino and family, Mika Reyes, Noka Reyes, Ami Sumang, Gloria Manliklik, Early and family, Ignatius Guson, Julius and Jennifer Ramos. Ipagkalam na sa ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit. Siniga Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Gintu, John Siason, Claudia Viray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang, Jocelyn Manalang, Esther Reyes, Loretta Tayag, Marilyn Suba, Aaron Suba, Raysen Mauvi David. Yuli na la sana king kayarian nang maligaya ding kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie. Juventino, Antonieta, Alice, Christopher Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel Senior, Manuel Junior, Olimpia, Serapin, Jesus, Mario, Rogelio, Lamberto, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Christian, Milagros, Christian, Lucia, Rodolfo, Marcelino, Rona, Vicente, Guillerma, Winnie, Lawang, Magdalena, Veronica, Timoteo, Crison, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Luzaro, Bienvenido, Angela, Fernando, Prisciliano, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximina, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofre, Candido, Potenciana, Jose, Milagros, Angelito, George, Benjamin, Peñafrancia, Fernando, Centula, Geminiano, Honesto, Pablo, Jovencio, Heinz, Honorata, Severino, Milwida, Dominica, Constancia, Verania, Maria Gleba, Aloysius, Clemente, Alejandria, Mario Deo, Primo Clemente, Demosthenes, Fausta, Sevillano, Elijah, Rosendo, Rosita, Mario, George, Bessie, Kristan, Rogelio, Marcela, Rodolfo Senior, Salvador, Elmer, Oscar, Gertrudes, Catalino, Jose, Lucila, Joselito, Bernard, John, Roman, Domingo, Teresita, Rosita, Gaudencio, Desiree, Desiree Joy, Patricia, Yael, Edlin, Lucio Junior, Sean, Rachel, Aurelia, Tomas, Maribeth, Lydia, Erica, Teodoro, Francisco, Jeronima, Carmelito, Marcosa, Nicolasa, Melencio, Ricardo, Lourdes, Ignacio, Estrelita, Arnel, Rey, Isidro, Jesus, Daisy, Teofilo, Raymunda, Carmen, Maria, Arcadio, Rosalia, Rodolfo, Rita, Mariano, Africa, Antonio, Perfecto, Fernando, Maria, Feliciano, Dolores, Remigio, Lolita, Rosario, Pedro, Karen, Donald, Loreta, Enrico, Paulina, Adelaida, Rosita, Alfie, Eugenia, Castor, Aurelia, Anita, Andoy, Antonio, Aida, Galton, Marisa, Rosita, Seferino, at ding maldang kaladua king purgatorio, alang makaganaka karela. Kapigaganakan pu king kalinis-linisan a pusu nang Maria, talakad ta pu at makiabe magkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Nung napun pu pigmasusyan taya ing Sacred Heart, katuki ning aldo, siguradu mu pu ini, pagmasusyan ta ne man ing Immaculate Heart of Mary. Ausan da la pung twin hearts, pero they are not twin hearts. Two hearts. Sabi pu, aduang pusu na maulagang tuturu kekatamu. Nung napun pu ing sabi ku, ing pusu nang Jesus, pusu ne ning sakripisyu. Ngeni naman ing pusu nang Maria, pusu ne ning kapamintuan. Ba tamu pu maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan, ganakan tala ring kekatamung kasalanan at aduan tamu ing pakalulu ning Ginu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigamu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, itala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pusu ning nuan a Birhen, birian meng sidya ing metung a matampang karinan para king Banal a Espiritu. Alang-alang mu rin king pamamilatan ning nuan a Birhen Maria, pangaintuliran mi sanang maging matampang pakasautan ning ligaya mu. Iti yang aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King makabuklat a pusu at isip, makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibantug la karing sablang bansa, abalu na ning balang metung a manakit, karela king ila ring taung kakung benendisyunan. Magsaya ya ing Jerusalem, uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pipiblas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Nung makananu lang sisibut at tutubu ring bini, makanyan na lang iligtas ning Ginung Dios ding taung pinili na, at ding sablang bansa, purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Minuan ka sa, o Indu kung pakamalan. Panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan. Migit karing sablang babai keti king yatu. At mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau, nune iti paganakan na kapilan man karela ning upaya ning Dios. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Ing Dios ipagkalam na sa kapilan man, ing ika mirangal ka at miablasan na karing kalam. Anti ning e mu pikabyang ing bie mung sarili, king oras ing bansa tamu atyu makalupase. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mapalad ka, o Birhen Maria, uling peniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem deng pengari nang Jesus bang tumagun king piesta ning Paskua. Inyang 12 banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat ning piesta, minuli la, dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansinan iti ring pengari na, inisip da king kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapun na lang maglakad inyang apansinan da king e re kayabe. Penintun de kareng kakaluguran da at kamag-anak dapot e re ikit. Inya mibalik lang miyuman Jerusalem bang panintunan de. King katlung aldo, atagmuan de kilub ning templo, makalukluk yang kayabe ra ding Judio at talaturu, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sabla mekaramdam keya king kabiasnan na at pakibat, mipamulala la rin deng pengari na inyang ikit de at ngarang ima na keya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampo aku migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit panintunan yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian kayabe reng mibalik Nazaret i Jesus. Meging mapamintu ya karela, at i Maria pibule-bule na at sinikap iti ngan king pusu na. Meragul ya't sinulung king kalusugan at kabiasnan arapan ning Dios ampong ding tau. Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. "Anak, bakit depatan mu kekami iti? E mu balu ing aku ampo i tata mu migaganaka kami?" Neng kayi pu, even as we have a lot of questions, mga tanong na hinahanapan natin ng sagot, tinatanong po natin sa Diyos. E wari pu, diang ikatamu neng kayi, aminan ta na keng sarili tamu, mangutang tamu keng Ginu. Pero atin pu kanu aduang klase ning kutang. Kutang a manyumbat, kutang a magpalino. Uling buri mung abalu ing kaburi nang sabian. Atin kutang a manyumbat. Halimbawa pu, "Ginu, nanu pa ing kulang kanaku? Ot pepaburen mu kung mika-cancer?" Manyumbat. E wari pu, na minsan pin pu, atin mu namang kutang na e naman manyumbat, manenawad kalinawan. Nanu pung buri kung sabian? Kwentu ke pu ing kanakung anting pangapari kareng meging assignment. First assignment ku pu is the University of the Assumption for 4 years as school chaplain. Manyaman ku pu bie, ala kung gastus. Kasi mumuli ku pu king Metropolitan Cathedral, kayabe ke pu i Apung Setu. Ya pu ing residence nang Apung Setu kanita, ita nyang pupunta ya keti nyang kuartu king babo, potang kayi, kayabe mi ya pu mamangan. Mumunta ya mu king seminaryo, potang mag-opisina ya. Potang kayari na nita, karin ya pu matudtud. So, kayabe mi ya pung either breakfast, malagad itang dinner, pero neng minsan akayabe mi pu, pero itang breakfast, definitely kayabe mi ya i Apung Setu. Manyaman ku pu bie karin, ala kung gastus, pera ku ngan. Susweldu ku pu Assumption, susweldu, dinan da kung stipend king katedral, ala ku pung sasaluan. Pamangan, everything is provided na pu ning katedral. First assignment as parish priest, excited ku pu. Uling panenayan mu king bie. Mi-assign ku pu sa Lapungan, Candaba, a remote parish. Adua pu ing klima, adua pu ing panahun karin. Malangi ampong maburak. Potang malangi, malikabuk. Potang mumuran, buburak. Naneng minsan pu, ala ku man misa kareng kanakung parokya sa chapel a sasakupan, uling lalbug, ating dalan na pu king katsura. Nung alang misa pari, ala pera pari. Masakit pu ing bie. Nang atyu ku karin. E gana-ganang sabi ku pin, ne mu ning Ginu kaganakan na. Pepaburen na kung e ginastus on my first assignment, uli siguru sinabi na kanaku, migastus ka keng tutuki mung assignment. Meko ku pu king katedral, mekatipun kung pera. Iya pung kanakung ginamit keng kanakung first assignment, megisan pu ing tipun, mikulangan pu. Uling talagang sa remote parish, masakit pu ing bie. Ing kakatula ku pu, pane kung ating abias. Kasi, metung ya pung farm community. Andamanan da ku pang abias. Potang balu dang dininan da kung abias deng tau, ating munta kumbinto. Mong, pwede ku pung makiliwas? E man pu makiliwas, kanaku ne mu. E ne pu bang balik. Sabian ku wari, ay ba, ay ba, ay ba. Kabang binie da mu kanaku wari pu ne. Bibie ku pu, karakal ku pu asopan karas king abias. Na number one pung sinopan ku kanta ring Benedictine Sisters pu, dening atyu king San Antonio, deni pung deng monasteryo. Every pupul, potang bininan da na ku, dadala ku pu ketang karelang kumbintu, keni inyang atyu la palele na ning parokya na ning Santa Monica. Second assignment. Dela da ku pu Camba, Arayat. Balamu linipat ku mu pu from Salapungan, the same Vicariate Mary Help of Christian, linipat ku pu Camba. Ya naman, masakit pa mu rin. Panaun na pung erap. E wari na nang sabi tamu nya panaun nang erap, panaun ni erap, mag-irap. Misakit pu ing bie. Mangarga ka rugung gasolina, saktu ya mu stipend a binie ra keka. Na pin misan mag-drive ku pu, makabuklat ya ing awang na ning saken ku, ning magtipid kung gasolina. Uling pung mal na ing gasolina, mababa pa ing stipend. E ku pu atas ing stipend kareng tau, ing sasaingsing la. So sabi ku, para rugu saingsing la at e no manyad misa, let it be. Manta namu ing gastus, 300 pesos. Balang pung misa kanita at na pu king kasakit. Nanu ing misan makatula, kailangan ku pang magmisa king kabalenan na ning Arayat, bang kantamu ating kung panueldu keng kayabe ku, uling ing kabalenan Arayat, didinan na ku pu 750. Potang magmisa ku. Katang panaun na itang arap, masaya na ku pu kanta, potang atin ku 750, uling siguradu kung ating panueldu kareng kayabe ku keng kumbintu. Life was so simple, yet so difficult financially. Pero karas kareng tau, mayan la pu kautus, e ku mikasakit, andyan sasabian da pa, deng tau Arayat, tau lang hukbu. E, kakala-kalale ka, potang maisambala ka lang. Makanyan pin marilyari karin. Manalbe yang sabung, patay. Binagtinuag de pu. Manalbe yang TV keng kayang pibale-bale, tuag de, ngara pin pu. Barilan de keng mismung pibale-bale na. Makanita pu kalagua ing bie king pung Arayat kanita, isambala ka lang. Third assignment, miras ku pu king balu ku kapalit. Imagine, Salapungan, Candaba, Camba, Arayat, balu ku kapalit. Aba, mengutang na ku pu keng sarili ku. Atut pangalawat ku assignment. Nanu kayang mali kanaku? O tatatsu ku karin dulu-dulu. Dulu na ku ning San Fernando, malapit na ku king San Miguel, Bulacan. Dulu na ku ning Arayat, malapit na ku king San Isidro, Nueva Ecija. Dulu na ku ning Pampanga na naman, malapit ku king Pulilan ampong Baliwag. Mengutang na ku pu kanyan. Nanu kaya ing mali kanaku? Pintalan ke pu i Cardinal Ambu, kanita bishop ya pa. With all sincerity, asking only one question: Is there something wrong with me that I do not see, that I do not notice? Kasi pu, I am always at the edge of the archdiocese. Metung mu ing pakibat na kanaku, ala. Ita mu pu, ala. Nyang pung nyang sinabi nita, "Sige pu, tatangwanan ke ing balukuk a palit." Not knowing, balukuk a palit, gintu ya pala pu. Kasi reng tau, e la pu mamako karin. E no man mu ta sisimba baliwag, Tagalog la. E la bisang Tagalog deng mangatua. E wari pu, potang kaya mag-Tagalog ka, "Nanu ka no?" E ra pu aintindian. So, mas buri lang sisimba parokya. Kaku ngan ing kasal, kaku ngan ing binyag. Aba, itang singsing ku keng masakit, biglang meging mayan. Ngaku pin pu, financially, lalu na pu kareng tau. E ku pu migkasakit, mekiutus kareng tau. E ku mu pu balu nung migkasakit la ba kanaku, uling papagalan ku pu keng obra. Next assignment, miras ku pu San Matias, Santo Tomas. Atyu na ku pu keng syudad. Mas lupa ya pang syudad ing San Matias kesa keng kabalen nang Santo Tomas, uling palub ya, ing egana-ganang business atyu pu keng highway, atyu ngan ketang parokya ku. And everything, sabi ku pin pu keng sarili ku, menikobrang masalese. Reng leaders ku pu, they are intelligent because they are working communities. Nu pu karakal deng makipag-obra, ala pung lean months, e na pu kalupa potang migkauran na nyang ati ku king salapungan Candaba, ala kung misa, makalukluk na ku keng awang, bibilangan kung papatak deng uran. Kasi ala ku pung gagawan, e ku milwal, maburak. Alang kabiayan, lalawen ku na mu, didilat ku ne mu pu ing kana, papalwal ku ne ing dila ku at papatakan ku ne ing danum. Ustu na ita, menga na ku kanita, ngaku pu keng sarili ku. Aku pu, pero when atyu na ku San Matias, everything was provided intellectually, uling deng leaders pu, they are all intelligent, uling mamag-obra la. E ku pu miging lean months, uling susweldo lang 1530. Atin lang ating i-offer. Na pin pu sabi ku keng sarili ku, God is good. Pepatakman na ing masakit. Pepaburen nang migkasakit, ban e mu akakalingwan keng sarili mu, ing kekang pamaging metung a talasuyu na, e naman egana-gana manyaman. Kailangan mabiasa ka mu rin maging mapibabata, dumalan kasakitan, dumanup neng minsan, alang pamayad kuryenti neng minsan, alang panyueldu kareng kayabe neng minsan, pero e naman anggang-angga. Atin datang ing aldo, ablasan na ka ning Ginu, basta e ka sana mamako keya. Uy, ita pin realization ku, lalu na ngeni, e, o, numanu ka pa king San Luis. Collection mu king fiesta, 1.4 million. Nananu na ka mu, nanung gewa ku, ala, timan-timan ku kareng tau. Potang maglakad kami, pane ku mung hello, potang kay 1,000 pesos. Kumusta ko pu? 10,000 pesos. E wari pu, sesela na ka mu. Nukarin ka pa. E wari pu. Ing pung parokya tamu, mibalik ke keng mapa na ning Pampanga. Uling ala tamu pung ka-record-record financially for the past years. Nya pung magumpisa tamu, me magumpisa na pung in-implement ing accounting system na ning Archdiocese. Kamatutuanan na pu, sasabian ku kekayu at maragul ku pasalamat. Monthly, ing income tamu pu, 400,000. O, e ko manyawad kanaku, dana ko mantinan, binie yu kanaku deta. Ali pu, 400,000. Less all expenses. Keta pung assessment na ning Archbishop, uling mag-submit kung financial report, ing pung binili na, atin kang surplus sa 56% of the total income of the parish. And what is 56%? That is almost 200,000 a month. Na pipipitnan mi ning finance, ampo pa aku. E naman pu kaku reta. Sabi ku pin, nung matako kung pera, gisanan ko reng pera yu. Every month, 400 kakulangan. Problema yung manintun pamayad kuryente. Problema yung magpasweldo kareng kayabe ku. Pero ali, knowing that God did not abandon you ketang time na magkasakit ka, dinan na kang kanawan, e mu sana kakalingwan ketang oras na migkasakit kang sinadsad na ka ning Ginu. Uling istung kelingwan mu ita, Maging matako ka. Maging sakim ka. And I think these are the questions na lulub king bie tamu neng misan, e wari pu, na potang lawen taya pu ining sasabian na ning ebanghelyu kekatamu. Mengutang i Maria not to doubt the Lord, but to ask the Lord, nanu waring masanting a buri mung gawan ku, nanu waring masanting na dapat kung maging bie. Na pin pu potang lawen taya i Maria, itang kayang sagradung pusu, the Immaculate Heart of Mary, is a heart so obedient, so very obedient, mapamintung mapamintu king kaburian na ning Dios. Na pin yang mangutang ya, banta mas lubus nang aibie ing sarili na. Na pung mengutang ya, banta malino para kaya, nanu ngan itang pwede nang ibugnus para king Ginu. Mengutang ku kang Apung Ambu, banta balu ke sarili ku nung pakananu kung totaling ibugnus ing kanakung sarili keng misyun a binie na kanaku. Pane pung makanini ing dialogue ku, sana ikatamu ngan. Potang ating responsibilidad a mibie kekatamu neng kayabe tamung kukurul, matras, sasabian ku naman balu yan, anak kung kabiasnan. Metung mu pu istung binili ra karin, they trust in you, nung ninu man ita, metung mu ing sabian mu keng sarili mu, Ginu, binili mu ku keni, e mu ku paburen. And I think, datang pu ita. Binili mu ku keni, e mu ku paburen. The same ing gewa na pu ning Birhen Maria. Itang kutang na is a question of trust. Binie mu ku kanaku ini, e mu ku sana paburen. At e ne pu peburen ning Ginu. On the second day of our novena, it's the same spirit. Balu tamu ing gewa na ning kekatamung pakamalan a San Luis. It's the same kind of an attitude. Kebit mu ku keni, mamintu ku keka, gawan ku ing buri mu. E wari pu, at king kainakan na ngan pin pu ning kuwentu ning bie na, binie na ing sarili na king Ginu, memintu ya king Ginu, na pin e ne peburen ning Ginu. Mete ne, atyu ya pa. He will be remembered forever. 300 years of being canonized, anggang ngeni, balamu canonized at maka-canonize ya pa murin, uling we never stop remembering his life. Atin ya pung questions king bie na, e tamu pu balu, pero siguradung asabi tamu, tinangu ya king Dios, binie ne ing sabla king Dios, migtiwala ya king Dios, obedient ya king Dios. Talakad kayu pu para king panalangin ding malda. Pakamalan kung kapatad, kaniting okasyun ning kapiestan ning kalinis-linisan nang pusu nang Maria, manalangin tamung taimtim king Dios bang panuanan ne ing Santa Iglesia ding sablang bansa at lalung-lalu na ing kekatamung bansa, nga tamung maklis king kekatamung kalinis-linisan a Indu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia ning Dios, ding sabla nang ministru, akit da sa king karelang bie, king ing Santa Iglesia ya ing kalinis-linisan a esposa nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bansa, ban busal ning kagutgutan, kasakitan, at kaligaligan a kapalaran ning tau keti king karinan ning lua, talang alasa kang Maria, ing maningning a tala a papakit king dalan papunta king kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang bansa, ding sabla nang galame, ibat king matas dili, anggana king mapakumbabang dili, mikatapat la sanang debosyun king kalinis-linisan a pusu nang Maria, at parating magkapilit tumulad karing keyang kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngang makatipun keti, parati taya sanang akit king pakamalan tang Indu ing metung a santungan king oras ning tuksu, at antimurin ing grasyang maging kapilanman tapat king dibinu nang Anak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa mi atsu banua, pakiramdaman mu rin ing panalangin ning agyag ning Banal a Espiritu, a kamtan da sana para kekami ing grasyang manatiling tapat kapilan man king kang Kristong Anak ning kalinis-linisan a Indu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kekayu kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, malugud mung tinggiran ding panalangin at ain ning talasuyu mu a yayampang da keka kaniting pamiparangal king Nuan a Mariang Indu ning Dios. Ban nung makaligaya la keka, apakiabutan da para kekami ing kasaupan ning pakalulu mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, kaniting kapagmasusyan ning Nuan a Mariang kapilan man Birhen, uling pengagli ne ing bugtung a Anak mu king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawasan a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu ming itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la, at para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne iting tinape, dinwang ne kareng kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne iti kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampong ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu king karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Juan Apostol, kambe nang San Antonio, at kambe nang San Luis Gonzaga, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampo keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu king Ibpa, kareng amanung mituru kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metung me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Amen. Niyu ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pamakiabe mi king banal a pamakinabang, patakman mu naman kekami ing bubunga ning alang anggang pangakabus, ikaming magmasusi king kapigaganakan king Indu ning Anak mu, mikatmuan kami sana king genapan ning grasya mu, at kamtan ing panyulung nang alang patna ning pangakabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Kapasalamatan pu kareng kekatamung sponsors ngeni, reng Santo Rosario, deng PYM, deng COMI. Bukas pu, regular Sunday Mass tamu, 6, 8, 10. Pero ing novena Mass tamu pu itang misa tang kapanapun. So, mas maranun ya pu ing misa tamu bukas uling Sunday, it's our regular 5 PM Mass, ne pu. 4 o'clock Rosary, 4:30 pu ing kekatamung novena, at 5 o'clock ing misa tamu. So, 1 hour earlier, there, early tamu pu bukas. Kaybat pu, bukas, pangesinimba kayu pu, magdala kayu pung ibaldug yu keng second collection. Manyawad ya pung saup deng diocese na pu ning me-earthquake king Mindanao. At ing kekatamung arsobispo migpalwal ya pung circular letter, appeal for earthquake victims, ngana pu, ne pu. So, pangesinimba kayu pu bukas, magdala kayu pung tsa 1,000. E yu ku pu kalyan, buisit kayu. O nung 1.4, apalto ye, 1,000 pa. Biru mu pu, nung nanu pu itang agyu tamu, kareta pu nung nukarin kayu mansimba, kareni pung kekatamung Sunday Masses, ne pu. Iririmit mi la pu reni keng Thursday. Kasi Thursday, General Assembly mi pung pari, bang kanita aibie tamu pu ing saup tamu para pu kareng earthquake victims na pu ning Mindanao, ne pu. Bukas pu, reng kekatamung mag-sponsor keng 5 PM Mass at third day na pu ning nobena tamu, reng kapatad tamu Santa Monica, deng pung Lecom, reng pung Legion of Mary, at deng kekatamung kursilista. Keta pung 5 PM Mass. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tamu pu king kapayapan ampong lugud ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi din pu, amen.